Á morgun skýrist hvort Efling, VR og hin tvö félögin slíta viðræðum við Samtök atvinnulífsins og boða til verkfalla. Hagfræðilektor segir að útfærsla skattatillagna ríkisstjórnarinnar sem einblíni á þá lægst launuðu hafi tekist ágætlega. Óskað hefur verið eftir því að sjávarútvegsráðherra komi á fund umhverfis og samgöngunefndar Alþingis vegna ákvörðunar hans að leyfa hvalveiðar. Umhverfisráðherra og þingmenn VG eru undrandi og reiðir yfir ákvörðuninni. Þrír þingmenn sögðu í dag skilið við breska íhaldsflokkin vegna stefnu stjórnvalda í Brexit. Þeir ætla ganga í lið með þingmönnum verkamannaflokksins sem gert hafa það sama. Breskur útvarpsmaður segir að átökin Brexit risti æ dýpra. Skátahreyfingin hefur tapað heilmiklu fé vegna skipulags þjófnaðar úr flöskugámum hreyfingarinnar. Skátarnir hafa kært þjófana og boðið einum vinnu en þeir halda samt uppteknum hætti. Herrar á öllum aldri í Hanoi í Vietnam skarta nú greiðslum leiðtogana tveggja sem hittast á fundi í borginni í næstu viku. Rakarar bjóða þeim sem vilja líkjast leiðtogunum fría klippingu en fleiri eru hrifnir af Kim en Trump. Gott kvöld. Aukin harka hefur færst í kjaradeilurnar eftir að ríkisstjórnin kynnti tillögur sínar skattkerfisbreytingar í gær. Fulltrúar verkalýðshreyfingarinnar hafa lýst því að kröfur þeirra gagnvart atvinnulífinu verði þeim mun meiri fyrst kjarabætur í gegnum skattalækkanir verði ekki meiri en fram hefur komið. Ég reikna með að það verði harðari tónn í samtölum við atvinnurekendur. Það verði farið aftur í kröfugerðirnar eins og þær voru kynntar á sínum tíma. Og sótt harðar fram í kjaraviðræðum. Starfsgreinasambandið fundaði með samtökum atvinnulífsins í dag og hefur ákveðið að halda áfram viðræðum á morgun. Formaður Starfsgreinasambandsins segir að ekkert nýtt hafi verið lagt fram, heldur meira farið yfir stöðuna í ljósi útspils ríkisstjórnarinnar. Menn ræða saman og reyna að finna leiðir að þá er alltaf von. Og auðvitað nær þetta á endanum að þá náttu að náum við saman en maður sem ekki alveg hvort að sinni hann svolítið það en þá. Eitthvað nýtt eftir þennan fund ykkar? Við hittum viðræðunefnd SGS, þar sem við ræddum tiltekin mál sem hafa verið í deiglunni á milli aðila undanfarna daga og vikur. Það eru hlutir sem báðir aðilar þurfa að taka afstöðu til eftir þennan fund. Og fleiri fundir eru áformaðar á næsta sólarhring því samninganefnd Eflingar hefur fundað frá klukkan 6 útspil ríkisstjórnarinnar og ræðir viðbrögð við því. Þar verður einnig ákveðið hvort Sólveig Anna Jónsdóttir formaður fái umboð til að slíta viðræðum við Samtök atvinnulífsins ef samningafundur á morgun verður árangurslaus. Fari svo mun Efling undirbúa verkfallsaðgerðir. Þegar hafa verið teiknaðar upp sviðsmyndir til hvað aðgerða verði gripið. Ég held að allir aðilar hafi tjáð sig útspil ríkisstjórnarinnar og það er þess má vænta að það útspil muni hafa áhrif inn í þær viðræður. Fundurinn á morgun mun snúast með hvaða hætti það útspil muni hafa áhrif á viðræðurnar og hvert framhald viðræðanna getur orðið í framhaldi. Nú að félagina fulltrúar þeirra lýsti yfir að ef ekkert nýtt koma frá ykkur á morgun þá verði líklegt að þeim muni slíta viðræðum. Erum við að fara að búast ykkur nýju frá ykkur? Ég get ekki úttala með það á þessari stundu, hver og einn verður að meta þetta út frá sínum hagsmunum, hver deilu aðila. Ég tel hins vegar að það sé einsýnt að ef að það stefnir í slit viðræðina, þá verði það mjög kostnaðarsamt fyrir samfélagið allt og valdi tjóni fyrir samfélagið í heild sinni og ég vil forðast það í lengstu lög. Já, Sólveig Anna Jónsdóttir fjallst á að koma að ræða við okkur þó svo að fundurinn standi ennþá yfir. Líka því beinist við að spyrja, Sólveig, ertu búin að fá þetta umboð til að slíta? Já, bara rétt í þessu. Þá veitti samninganefnd Eflingar mér umboð til þess að slíta viðræðum á morgun. Þetta var samþykkt af öllum viðstöddum. Reiknaru með að Samtök atvinnulífsins bjóði eitthvað nýtt á morgun sem að breyti því að þið ákveða búið til verkfalls? Nei, ég á ekki sérstaklega að vona á því en við bara sjáum hvað gerist á morgun. Ég þá í það minnsta komin með þessa heimild frá mínu fólki. Þetta var bara algjörlega afdráttarlaus niðurstaða. Við lítum svo á að við séum fólki sem hefur hér sannarlega búið til góðærið, búið til hagvöxtinn, komið með vinnu okkar Íslandi upp úr þeirri djúpu efnahagskreppu sem á landið var komið í sökum brjálsemi kapitalista. Þannig að við lítum svo á að okkar tími sé einfaldlega komin til þess að fá það sem við raunverulega eigum inni. Fá það sem þið eigið inni, hvernig ætlaði að fara því?
Já, við höfum náttúrulega ýmsar aðferðir til þess, meðal annars þá margsönnuðu og langreyndu aðferð vinnuaflsins að fara í verkfall. Nú hafði teknað upp á svona ákveðnar sviðsmyndir og möguleika, á hverju munið þið byrja? Já, við náttúrulega erum búin að vera að vinna þessa undirbúningsvinnu, við erum bara komin mjög langt með það. Ég nú ekki tilbúin akkurat á þessum tímapunkti að segja nánar af því, en það vissulega rétt og satt að við erum bara langt komin í þessari mikilvægu undirbúningsvinnu. Og ætlaði að boða til verkfall strax eftir fund á morgun eða sem fari undirbúning og hafa samband við eitthvað fólk og undirbúa kosningar verkfall ákveðið að slíta á morgun? Við skulum sjá hvað gerist á morgun en við erum í það minnsta tilbúin til þess að gera það sem við þurfum og við vitum nákvæmlega hvaða skref þarf að taka. Þetta tekur það bil 3 vikur ferlið allt. Eru þið reiðubúin að fara í verkfall innan 3 vikna? Já, við erum sannarlega reiðubúin til þess. Og allir þínir félagsmenn sáttir við þetta? Svo verður náttúrulega kosið það en eins og könnunin sem við létum gera sýndi fram á þá 80% félagsmanna Eflingar tilbúin til þess að fara í verkfall. Já, við skulum líta aðeins á nánar á útspil ríkisstjórnarinnar í þessum efnum. Forystumönnum heildarsamtaka og vinnumarkaði voru í gær kynntar aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að greiða fyrir kjarasamningum. Í svari forsætisráðuneytisins við fyrirspurt fréttastofu segir að skrifleg yfirlýsing liggi ekki fyrir enda nokkur mál óútkljáð eins og þau varða verðtryggingu fjárskuldbindinga og frekar aðstoð við kaupendur fyrstu íbúða. Þá þarf að breyta lögum til að lengja fæðingarorlof 3 mánuði og eftir að innleiða tillögur í húsnæðismálum og félagslegum undirboðum. Skýrsla skattatillögurnar sem kynntar voru í gær verður birt á föstudag. Að mörgu leyti greinlegt að það hafi verið lögð töluverð vinna í þær. Þarna verið að fókusera á ákveðin hóp og hvað varðar útfærsluna að þá held ég að það hefur tekist bara alveg ágætlega. Katrín á við nýja skattþrepið sem verður neðst og 4% lægra en núverandi lægra skattþrep. Samkvæmt þessum breytingum þá stökki minna. Þannig að það svona mýkir þetta áfall eða þessa skerðingu sem verður þegar þú byrjar að borga skatt. Hinn leiðin, segir Katrín, hefði verið að hækka persónuafsláttinn en sú leið hefði bæði kostað meira og gagnast öllum. Hefði verið hægt að hafa þetta meira? Þá er kostnaður við kerfisbreytinguna meiri. Það sem að þarna er hamlandi er það sem gert ráð fyrir í ríkis fjármála áætluninni. Í þeirri áætlun gert ráð fyrir 14 miljörðum en skattatillögurnar hljóð upp á 18 miljörða teknu tilliti til hækkunar barnabóta og persónuafsláttar segir í svari forsætisráðuneytisins. Katrín segir líka jákvætt að sömu viðmið verði sett við öll skattþrepin sem verður vísitala neysluverðs. Efra þrepið nú miðað við launavísitölu sem hefur komið þeim tekjuhærri til góða því sú vísitala hefur hækkað meira en neysluvísitala undanfarin ár. Og nái tillögurnar fram að ganga geta hjón ekki lengur nýtt persónuafslátt hjá maka. Samkvæmt svaru úr forsætisráðuneytinu hefur samnýting skattþrepa minnkað hvata fyrir þann sem hefur minni tekjur við að faður út á vinnumarkaðinn. Í langflestum tilfellum konur og auk þess hafi fyrirkomulagið að miklu leiti gagnast tekjuhæstu hópum þjóðfélagsins. Það spurningin kannski meira réttlætismál. Eðlilegt að það sé hægt að fara hvernig þá með þá sem að búa einir og ekki hjónabandi og geta ekki haft þessa skattafsláttar í rauninni þegar framfærslukostnaður á þeim heimilum eftir vill tölvert meiri. Nú, þessar tillögur voru einnig ræddar á Alþingi í dag þar sem skiptar skoðanir voru þær. Það sem hefur verið leiðast yfir er að allar þær breytingar sem gerðar eru á skatta- og bótakerfum komið þeim sem minnst hafa best. Það réttlætismál og beinlínis gott fyrir samfélagið. Mistök ríkisstjórnarinnar eru mistök í væntingastjórnum. Það ekki hlutverk ríkisstjórna að leiða kjaraviðræður eða ætla sér of stórt hlutverk við lausn þeirra. Ábyrgð á lausn kjaradeilna liggur alltaf fyrst og síðast hjá aðilum vinnumarkaðarins. 6.500 króna kjarabót á mánuði með þessu skattalækunum. Þetta grín? Það enn verið að skattleggja fátækt. Það hefði verið og væri miklu skynsamlega að nýta það einstaka tækifæri sem nú er og vilja sem til staðar hjá að minnsta kosti stórum hluta verkalýðshreyfingarinnar til að ráðast í kerfisbreytingar, alvöru úrbætur á fjármálakerfinu á Íslandi. Og þið verið áfram á sömu nótum í Kastljósinu í kvöld, cirka? Jú,
Gestur þáttarins er Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og við ætlum að fara yfir þessar skattatillögur og bara stöðuna almennt á kjaramarkaðum eða sérst í kjaraviðræðum. Takk fyrir það. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag Arthur Pavel Vysotsky í 5 ára fangelsi fyrir að ráðast á dyravörð á skemmtistaðnum Shooters við Austurstræti í ágúst með þeim afleiðingum að dyravörðurinn lamaðist fyrir neðan háls. Dyravörðurinn krafðist 120 milljóna króna í bætur en Vysotsky er dæmdur til að greiðunum 6 milljónir. Vysotsky ætlar að áfrýja dómnum til landsréttar. Annar maður var dæmdur í hálfs árs fangelsi fyrir að ráðast ásamt Vysotsky á annan dyravörð á staðnum. Sá hlaut mun vægari áverka og fær 600.000 krónur í bætur. Hæstiréttur vísaði í dag frá dómi máli Sigurðar Guðmundssonar í svokölluðu Shaken Baby máli. Sigurður var árið 2003 dæmdur fyrir manndráp af gáleysi með því að hafa hrist 9 mánaða gamlan dreng sem hann hafði í daggæslu þannig að hann lést. 2015 féllst endurupptökunefnd á að málið skildi tekið upp að nýju. Sú niðurstaða byggðist einkum á framburði bresks læknis sem sagði að ungbarnahristingsheilkenni væri ekki til. Læknirinn var síðar sviftur lækningaleyfi og hæstiréttur komst í dag að þeirri niðurstöðu að þar með hafi skilyrði endurupptökunar brostið og vísaði málinu frá. Þrír þingmenn breska íhaldsflokksins sögðu í dag skilið við flokkin vegna stefnu stjórnvalda í Brexit. Þeir ætla ganga í lið með 8 þingmönnum verkamannaflokksins sem myndað hafa óháðan þingflokk. Ágreiningur almennings í Bretlandi Brexit að verða djúpstæðari, segir breskur útvarpsmaður. Brexit, útganga Breta úr Evrópusambandinu, hefur verið mál málanna í Bretlandi síðan sumari 2016 þegar þjóðaratkvæðagreiðslan var haldin. Stemningin í umræðinu Brexit kemur óvíða betur fram en í spjallþáttum eins og þeim sem Darren Adams stýrir á LBC útvarpsstöðinni í Lundúnum. The really strange thing about Brexit is that this country is almost completely united against the deal that Theresa May has made with the European Union. Meðal annarra þáttastjórnenda á LBC Nigel Farage, einn helsti hvatamaðurinn að Brexit. Darren á öndverðri skoðun og ekki að fela það í samræðum við hlustendur. When you talk to your callers on your show, you don't hide your opinions. How is that playing out in your conversations? Well, I would say half of the audience hate me and half of the audience put up with me. Maybe. Trevor, at some point, people who say racist things lose the right to not describe themselves as racist. What have I said that is racist? You literally raised the colour of people and made a judgment based on their skin colour. What I'm saying is Angela Merkel filled Europe with African people. The station that I work for, LBC, you can see the logo behind us there. We are an opinionated radio station, so I would say that I'm detecting that sense of division more and more. As someone who has a position, I feel that division. Og bresk stjórnmál í auknumæli farin að hverfast afstöðuna til Brexit, segir Darren, ekki afstöðuna til stóru flokkana tveggja. Þetta birtist til að mynda í ákvörðun 3 þingmanna íhaldsflokksins í dag að segja skilið við flokkinu vegna óanægju með stefnu stjórnvalda í Brexit og ganga til liðs við 8 þingmenn verkamannaflokksins sem gert hafa það sama. Now that hasn't happened in British politics since the early 1980s. There hasn't been a split like that since the early 1980s. And it does feel to me as if Brexit has almost broken British politics in a way. Óánægju gætir meðal Vinstri grænna með ákvörðun sjávarútvegsráðherra að leyfa hvalveiðar næstu 5 árin. Þingmaður VG hefur óskað eftir að ráðherrann mæti á fund umhverfis- og samgöngunefndar vegna málsins. Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegsráðherra, skrifaði gærundi reglugerð að leyfa veiðar á langreið og hrefnu árin 2019 til 2023. Ákvörðunin byggist á ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar og hliðsjón var höfð að nýlegri skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands þjóðhagsleg áhrif hvalveiða. Óhætt að segja að þessi ákvörðun hafi fallið í grýttan jarðveg hjá umhverfisráðherra og þingmönnum VG. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, umhverfisráðherra, sagði á rúv.is að ákvörðunin væri mikil vonbrigði og hann hafi ekki verið hafður með í ráðum. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, þingflokksformaður VG, tók málið upp á Alþingi í dag. Þessi ákvörðun er þeirri sem að hér stendur mikil vonbrigði og ég spyr mig hverju það þjónar að veita slík leyfi. Vissulega kemur fram í skýrslu Hagfræðistofnunar að lítið bendi til þess að hvalveiðar hafi neikvæð áhrif á ferðaþjónustu og ímynd Íslands út á við, en það var ekkert samráð haft við ferðaþjónustuna. Og engir útreikningar eru til staðar það hver áhrifin gætu verið á stór auknum hvalveiðum við Íslandsstrendur, ekki síst á hvalaskoðunarfyrirtækin og ferðaþjónustuna í heild.
Rósa Björk Brynjólfsdóttir hefur óskað eftir því að máli verið rætt á fundi í umhverfis- og samgöngunefnd þingsins og ráðherra verið boðaður á þann fund. Ég er gríðlega hissa á þessari ákvörðun og svo verið sem að hún hafi ekki verið tekin út frá þessu heildstæða mati sem var búið að auglýsa eftir og af hálfu forsætisráðherra og fleiri ráðherrum í ríkisstjórn þar á meðal umhverfisráðherra að það hafi verið litið til heildstæðs mats áður en að tekin væri ákvörðun að gefa út reglugerð. Ég held að sé alveg ástæða til þess að ræða þetta nánar inn í umhverfis- og samgöngunefnd og ég mun bara óska eftir því. Einn lést þegar tvær flugvélar rákust saman á listflugsæfingu á Indlandi í gær. Það var flugmaður annarar vélarinnar sem lést við brotlendinguna en tveir flugmenn hinnar náðu að skjóta sér út áður en hún brotlendi. Þeir eru nokkuð slasaðir en munu ekki vera í lífshættu. Samkvæmt upplýsingum frá varnarmálaráðuneyti Indlands varð slysið á æfingu í nágrenni við flugherstöð í suðvestur hluta landsins. Flugmennirnir voru að æfa fyrir 5 daga alþjóðlega flugsýningu sem áætluð er á næstunni. Bíræfnir þjófar fara nú og stela flöskum úr gámum skátarhreyfingarinnar. Skátarnir hafa tapað heilmiklu fé vegna þessa og þjófnaðurinn hefur færst í aukana undanfarið. Tapið nemur 1 milljón króna á ári. Það er að skemma þennan svo oft, sko, hann erfiður og það er ekki hægt. Skátarnir eru með söfnunargáma víðsvegar landið. Það hefur verið stólið frá okkur í rauninni öll þessi 30 ár sem við erum búin að vera að safna þessu saman. Sko. En þetta jókst mjög mikið að við svona fórum að merkja mikla aukningu fyrir svona 3-4 áru síðan. Skátarnir tapa ekki bara vegna þess að flöskum er stólið frá þeim, því þjófarnir skemma gámana þegar þeir brjótast inn í þá og það er töluverð vinna við að gera við þá. Þessi síðustu 2-3 ár þá áætlum við að það sé svona að verðmæti rúm milljón á ári sem að hefur horfið úr kassónum okkar. Skátarnir tóku það ráð að koma fyrir skynjurum í öllum gámunum sem greina magnið í þeim og þeirra hreyft er við því. Þeir sýna vel þeirra lækkar skyndilega í gámi á óeðlilegum tíma. Skátarnir og öryggisfyrirtæki vakta gámana. Hafið þið einhverja hugmynd hverjir gera þetta? Já, við höfum sem sagt kært ákveðna einstaklinga og við vitum að þeir eru enn að því miður. Þeir kerðu þá fyrir 2 árum, aftur í fyrra og núna enn einu sinni verið að undirbúa kæru. Hafið þið sko talað við það? Já, við höfðum samband við eitt þeirra og kannuðum hvort hann vildi ekki kannski frekar koma bara að vinna hjá okkur en honum fannst þetta arðvænlegra. Sá sem þeir rættu við er íslenskur karlmaður á miðjum aldri. Fyrir utan það að vera að stela sig frá okkur skátum, sko, að þá erum við líka, við erum með vinnustað fyrir fatlaða einstaklinga og þetta náttúrulega bara minkar vinnuna hjá þeim. Sko. Ágóðinn af flöskunum er notaður til að kosta æskulýðsstarf skátana. Það segir sig sjálft okkur munar eina milljónu ári í tekjur. Sko. Það er mikil eftirvænting fyrir fund Trumps Bandaríkjaforseta og Kim Jong-un leiðtoga Norður Kóreu sem hefst í Vietnam eftir viku. Rakarar í Hanoi bjóða þeim sem vilja líkjast leiðtoganum fría klippingu og strákar á öllum aldri skarta nú greiðslum þeirra. Leiðtogafundur Trumps og Kims í Singapúr í fyrrasumar var sögulegur fyrir margra hluta sakir og þeir stefnaðu því að endurtaka leikinn í næstu viku. Þar hét Kim Jong-un því að öllum kjarnorku tilraunum yrði hætt. Þær hafa haldið áfram og Trump segist ekki eftir að þrýsta á stjórnvöld í Norður-Kóreu að hætta þeim fyrir einhvern ákveðin tíma. Sendinefnd Norður-Kóreu kom til Hanoi í morgun þar sem búist er við að fundurinn verði haldin og íbúarnir þar farnir að undirbúa sig undir komu leiðtogana og sumir á heldur óhefðbundinn hátt. Hanoi là một cái thành phố yêu hòa bình. Cho nên là ông Donald Trump và ông Kim Jong-un cũng vì mà hòa bình mà đến Hà Nội. Thế tôi nghĩ là mình nên làm cái gì đó để thể hiện cái sự yêu mến của người Hà Nội dành cho tất cả mọi người. Það eru mun fleiri sem vilja líkjast Kim Jong-un en kúnarnir þurfa ekkert að greiða fyrir svona klippingu út í febrúarmánuð. Từ khi cháu cắt kiểu, các bạn nhìn thấy cháu, bà cháu rất giống ông Kim Jong-un. Það er kannski ekki að undra að Kim sé vinsælli því appelsínuguli liturinn er ekki allra. Þessi leigubílstjóri lætur það ekki stöðva sig og ætlar að koma aftur í lagningu áður en fundurinn hefst næsta miðvikudag. Vì tôi thích kiểu tóc của ông Donald Trump nên tôi mới làm
sóc kiểu ông đồ đâm sàn. Og þá að veðri. Vaxandi sunnan og suðaustan átt í kvöld og nótt, hvassast suðvestan til þar sem gæti slegið í storm tíma. Talsverð rigning sunnan og vestan til á landinu í nótt en þurrt norðan til heldur hægari sunnan átt á morgun og bjartviðri allvíða þegar líður á daginn, hlýnandi veður, einkum þegar kemur fram á morgundaginn. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta strax að loknum íþróttafréttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Anita Hinriksdóttir meitt og missir því af Evrópumótinu í Glasgow í næsta mánuði. Anita vann brons á sama móti fyrir tveimur árum. Og við ræðum við körfuboltamanninn Jón Arnór Stefánsson landsliðsferilinn sem spannar 19 ár. Jón Arnór leggur landsliðskon á hilluna eftir leik Íslands og Portugals í forkeppni EM annað kvöld. Og þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Formaður Eflingar fékk í kvöld umboð frá samninganefnd félagsins til að slíta viðræðum við Samtök atvinnulífsins og boða til verkfalla verði kröfum þeirra ekki mætt á morgun. Hagfræðilektor segir að útfærsla skattatillagna ríkisstjórnarinnar sem innblýni á þá lægstlaunuðu hafi tekist ágætlega. Óskað hefur verið eftir því að sjávarútvegsráðherra komi á fund umhverfis og samgöngunefndar Alþingis vegna ákvörðunar hans að leyfa hvalveiðar. Umhverfisráðherra og þingmenn VG eru undrandi og reiðir yfir ákvörðuninni. Þrír þingmenn sögðu í dag skilið við breska íhaldsflokkin vegna stefnu stjórnvalda í Brexit. Þeir ætla að ganga í lið með þingmönnum verkamannaflokksins sem gert hafa það sama. Breskur útvarpsmaður segir að átökin Brexit risti æ dýpra. Skátahreyfingin hefur tapað heilmiklu fé vegna skipulags þjófnaðar úr flöskugámum hreyfingarinnar. Skátarnir hafa kært þjófana og boðið einu vinnu en þeir halda samt uppteknum hætti. Og herrar á öllum aldri í Hanoi í Vietnam skarta nú greiðslum leiðtogana tveggja sem hittast á fundi í borginni í næstu viku. Rakarar bjóða þeim sem vilja líkjast leiðtogunum fría klippingu en fleiri eru hrifnir af Kim en Trump. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum og veðri og Kastljósi. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjóvarpi klukkan 10 í kvöld. Segjum þetta gott að sinni og verið sæl. Allar pizzur og matseli á 1590 ef þú sækir. Dominós.